Selles videos vaatame lähemalt DVG faili konverteerimist. Konverteerimist selles võtmes, et ajast aega on DVG faili formaati uuendatud, uuemad tarkvarad võimaldavad salvestada uuemas formaadis. Samas aga mitte kõiki pruugi seda uuenenud formaati suuta avada, sellepärast et neil ei ole kättesaadav tarkvara kõige viimasem versioon. Nüüd see jutt on mingil määral kui oluline võib-olla just nendele, kes puutuvad kokku ka tasuliste tarkvaradega. Sellepärast, et DVG TrueView tarkvara, mis on tasuta tarkvara, võimaldab alati avada kõige viimasemate tasuliste tarkvarade faili formaate ja muidugi mõista kõikidel ka tasuliste tarkvarade kasutajatel on võimalik see tarkvara alati endale alla laadida selleks, et 2010. versiooni faile näiteks vaadata. Aga see teema siiski vajab selgitamist mõlema vaatevinklis seetõttu lühidalt siis DVG faili formaatide konverteerimisest. Konverteerimist me saame käivitada jällegi erinevatest kasutajaliidese kohtadest. Siin riba peal on olemas siis DVG Convert nupp. Ka üleval riba peal me näeme, et on olemas DVG Convert. Ja jällegi siit T-tähe alt me saame samamoodi DVG Convert. Nii et ükskõik millist varianti kasutame, kuvatakse meile üks ja sama dialoog DVG Convert. Esimene asjana me näeme, et DVG Convert ei sisalda meil hetkel aktiivseid jooniseid ja seda sel põhjusel, et lihtsalt siin tehtud salvestusi ei jäeta meelde, mistõttu ei näidata siin ka siis aktiivseid jooniseid. Need joonised, mida me soovime konverteerida, need tuleb endal siis siia aknasse valida. Ja me saame valida seda jällegi siin all osas olevate nuppude abil Add File, klikkides sellel nupul, saan valida siit siis joonise, mida tahan konverteerida. Valin näiteks selle aktiivse joonise scheme.dvg, open. Nüüd näidatakse siin selles dialoogis siis seda avatud faili ja kas selle failiga on seotud mõni muu fail veel. Et kes on kokku puutunud täisversioonidega, siis on vast teadlikud, et erinevaid DVG jooniseid saab omavahel näiteks siduda välisfailidena või linkidena või xrefidena, ükskõik siis kuidas seda nimetada. Ja siis sellisel juhul me näeksime ka siin neid linke. Siin me seda ei näe, kuna selle failiga ei ole seotud seda linki. Nüüd see files tree näitab siis faili põhist esitust, et mis konkreetse failiga on seotud. Files table aga näitab meil sisuliselt analoogset sisu, mis ka Windows Explorer, näidatakse faili nime, näidatakse kus rajal see asub, tüüpi, mis versioon see on, faili versioon siis ja mis on selle faili suurus. Kui avada siia veel mõni fail, siis see tähendab seda, et me võiksime konverteerida korraga ka kümned ja kümned erinevaid faile, et ei pea jällegi seda operatsiooni läbi viima ühe kaupa, siis piisab sellest, kui ma klikin jällegi plus nupu peal, valin siit mõne teise faili veel, open, ja ma näen siis siin nimekirjas nüüd kõiki DVG joonised, mida ma soovin konverteerima asuda. Kui olen välja valinud joonised, mida tahan konverteerida, siis järgmine etapp on see, et ma valin nüüd seade, mis moodi neid faile konverteeritakse. DVG TrueView tarkvaras on see asi tehtud lihtsamaks selles lõikes, et mul on juba eelnevalt seadistatud need konverteerimise põhiseaded, et kas ma soovin konverteerida mõnda varasemasse faili formaati. DVG faili formaat on siis ajalises lõikes muutunud 2000. aastal, 2004. 2007. ja nüüd viimane on siis 2010. aasta versioon. Seetõttu on ka need aasta numbrid siin meil kõik olemas. See seadistus ei ole ainult faili versioon, vaid seal on teatavad lisaseaded, mida me saame veel ise vabalt valida, mis moodi konverteerimist teostatakse. Ja need lisaseaded avanevad meil lisadialoogis. Te näete, et siin all on olemas Conversion Setups, ja klikkides sellel nupul, siis avatakse lisadialoog, kus sisuliselt korratakse seda sisu, mis meil juba siin näha on lisadialoogis. Me saame nüüd valida, millist me soovime muuta või kui me soovime teha täiesti uut ise konverteerimise seadet, siis klikin siin nupul New ja seda ka mina praegu teen. Klikin nupul New. Nüüd küsitakse minu käest, et millel põhineb see uus seadistus ja see based on siin valitud standard, mina panen siia lihtsalt siis teise nimetuse, näiteks konverteerimine, CRL continue ja nüüd kuvatakse veel üks dialoog, kus ma saan siis kõik määrangud panna, mida mul lubatakse tarkvara poolt siis seadistada ja need olulisemad on just siin vasakupool sektsioonis, kõigepealt siis kas konverteerimise juures arhiveeritakse see fail, ehk siis kas pakitakse see kokku, siin on siis võimalus valida
zip või exe selle koha pealt. Exe fail on siis automaatselt ise lahti pakkiv. Zip fail tuleb siis vastava tarkvaraga lahti pakkida. Uuemad Windowsid sisaldavad ka zip faili avamisvõimalust. Või soovin siis seda konverteerimist teostada nii, et lihtsalt see DVG fail jääb endiselt alles kokku pakkimata kujul, avatud kujul DVG joonisena, aga siis mõnes teises kataloogis lihtsalt. Nii et hetkel ma valin siit selle zip variandi. Seejärel saan valida nüüd faili formaadi, mis versiooni konverteeritakse. Saan võtta siit siis eelpool nimetatud variandid 2000, 2004, 2007, 2010. Aga pange tähele, et siin on ka siis veel lisavariandid 2010, 2007, 2004, mis lõpevad with exploded AEC objects. See variant on rohkem oluline neile, kes kasutavad tasulisi versioone ja just vertikaale, selleks et vertikaali toodetes olevad objektid oleksid nähtavad ka lihtsamate AutoCADi versioonidega, siis selleks tasub nendes vertikaalides olevad objektid lõhkuda ära ja lõhkuda ära siis standardseteks AutoCADi objektideks ja see konverteerimine seda võimaldab jällegi. Nii et siin, kui me räägime DVG TrueViewst, see niivõrd suurt rolli ei mängi. Ja saan isegi valida ka veel AutoCAD R14 versiooni läbi selle dialoogi, mida eelnevalt ei olnud seadistatud. Nii et ma valingi võibolla selle variandi siit praegu. Seejärel ma saan märkida ära, kuhu salvestatakse see konverteerimine, nii et conversion file folder, kas küsitakse faili nime, kui konverteerimist alustatakse, üldjuhul jah, see on prompt for file name, ehk siis küsitakse, ja kas kasutatakse failide konverteerimisel siis lähte hierarhiat, ehk siis kuidas failid on jaotatud, just siis on see oluline, kui üks fail sõltub teisest, on XREF-e kasutatud. Nii et üldjuhul on see säte vast kõige parem, et kasutatakse, aga need teised valikud siin on, et lisatakse kõik failid ühte kataloogi või siis lisatakse need failid nii nagu nad algselt on. Ja paremal pool sektsioonis on veel lisasätted. Ma saan jällegi konverteeritud faili kaitsta näiteks salasõnaga. Lisaks on olemas siin veel sätte natuke üleval pool set default plotted to none. Mäletatavasti me rääksime printimise juures sellest, et kui me dialoogi avasime, siis kuvatakse meile niimoodi pehme veateade, et seda printerit ei leitud, seda seetõttu, et meie süsteemis seda sama printerit ei ole, kelle käest me joonise saime. Seda vältideks siis, kui meie oma joonise saadame kellegile siit DVG TrueViewst konverteerituna, siis me saame selle plotteri automaatselt seadistada selle none valiku peale nii, et tema ei saa neid mõtetuid pehmeid veateateid. Nii et linnukene set default plotted on none. Juhul kui failid sisaldavad ka XREF, siis me saame need XREFid koondada siis ühte eksporditud faili, sulatada nad kokku. Nii et pind external references meil seda hetkel siin kasutusele ei ole. Ja need on jah, just siis põhiseadad. Seejärel okei. Lisatakse meile siis seadistus, konverteerimine või sellise nimetusega, mis me parasjagu panime, siia dialoogi. Ja kui ma panen selle dialoogi omakorda kinni, siis ma näen seda seadistust ka nüüd siin aknas konverteerimine. Et antud juhul siis need kaks faili, mis ma olen siia valinud, need teisendatakse AutoCAD versioonile R14 ja nad lisatakse siis ühte arhiivi. Nii et kui ma klikin nüüd nupul Convert, palutakse mul siis määrata asukoht. Ma panen selle jällegi desktopi peale. Ma näen siin siis automaatselt failil antud nimetust, mida ma võin muuta, aga ma näen ka, et see fail kannab laiendit zip, et klikin seejärel save ja see konverteerimine on teostatud. Ma võin selle akna nüüd kinni panna, konverteerimine on tehtud. Kas soovin seda nimekirja salvestada? Ei soovi. Ma teen selle DVG TrueView akna nüüd väiksemaks ja vaatan, kus siis see konverteerimise fail asub. Ma pakiksin selle faili kõigepealt lahti, nii et sõltuvalt sellest, mis arhiivi lahtipakkimise tarkvara kasutada. Pakin selle siin lahti ja seejärel nüüd ma näen selles kataloogis alamkataloogi DVG joonised seda seetõttu, et konverteerimise käigus ütlesin, et soovin kasutada sama kataloogide süsteemi, mis on kasutusel ka siis lähtekohas. Lähtekohas oli siis mul ka kataloog DVG joonised, siin all siis valitud joonised. Kui ma selle alamkataloogi ka avan, siis on mul siin kaks faili, mis siis on nüüd konverteeritud. Ja DVG TrueView tarkvaraga ma võin siis selle avada siit konverteeritud joonise ka, open, nii et need asuvad mul desktopi peal ja võtan näiteks siit lahti v10.dvg. See käsurida, mis siin all siis näitab mul infot, siis kui ma seda siin laiendan, ehk siis tõstan siit ribast ülesse peale, siis faili avamisel näidatakse alati faili formaati.
et mis formaadis on see fail salvestatud. Ja siin tõepoolest on näha, et see on siis release 14, ehk see R14. Kui ma võtaksin selle faili lahti nüüd teises asukohas, teine asukoht on siis siin DVG joonis, võtan siit see V10 lahti, see on see lähtejoonis. Siis lähtejoonise kohta ma näen, et see on siis DVG TrueView 2010 formaat. Konverteerimine võimaldab siis just ühelt poolt muuta faili formaati, öelda siis ka lisaseadeid. Kui ma nüüd avaksin siit konverteeritud joonise skeem.dvg, teatavasti see sisaldas mul eelnevalt ühte printerit, kuna see ei ole selle joonise sain ma kellegi teise käest ja minu seda printerit ei ole. Aga konverteerimise käigus, ma tõstaksin veel siin seda esile ka, konverteerimise käigus, ehk siis see seade konverteerimine. Kui ma vaatan siin selle seadeid, siis ma panin, et set the default plot to none. Ja see peaks nüüd küll lihtsustama seda, et kui ma nüüd klikin siin plot nupu peal, siis pange tähele, et seda pehmet vea teadet mul ei näidatud enam. Lihtsalt kuvatakse plot dialog, see printeri plotteri seadistus on juba nanni peal ja saan siit valida enda süsteemi printeri. Nii palju on mu sest konverteerimisest abi, et ma saan selle pehme vea teate niivisi ära kasutada. Aga veel kord, see konverteerimine DVG TrueView tarkvaras väga suurt mõtet ei oma, küll aga need, kes siis vahetavad faile tasuliste tarkvaradena, sest TrueView saab alati igaüks endale ise installeerida tasuta tarkvara ja avada seal siis kõiki formaate.